Qhov no mas tseem hais tshaj pem peb thiab. Muab txhab xam maj tsaws hlo puag nram no. Heev tiag tiag. Lub qaub tais diav ub no tseem nyob hauv tag nrho lawm. Tais kis cua thoob no nyob hauv tag nrho. Heev tshaj plaws. No tseem heev tshaj pem peb, peb mas tsis yawg yawg xwb no, lub txhab nqa hlo puag nram no lawm. Txhab nqa hlo puag nram no, lub tsim mov no ces khaub hlab tag nrho, lub tsim mov vau hlo tag nrho lawm. Tsim mov no tsis rau dig, tsim mov no. Heev tiag, ua hej los yog ua cas li. Xa lub qaub tais diav pw lug tej no. Txaus ntshai tshaj plaws li. Heev tiag tiag. Lub tsim mov tsaws hlo no no. Cub no ces pw lug tej no. Diav no pw lug tej no na. Tau luag lawm. Qhov cua no haib dhau lawm. Heev tiag tiag, lub tsim no ces yawm du lug no, sab tod yawm du lug. Vau hlo lawm no no. Lub txhab ces nyob qhov no lawm, lub txhab nyob qhov no, lub txhab tsaws hlo nram no lawm. Lub txhab nyob no. Ncej xi mas na. Lub txhab xam maj tsaws hlo puag nram no. Kuj tsis muaj ceem pes tsawg thiab tiag. Hais tiag tiag. Kuj tsis muaj ceem npaum koj ntawd thiab tiag. Yeej tsis muaj ceem npaum koj ntawd thiab tiag, ua cas ho ua no thiab los. No yog tus pog tus niam ntxawm no lub na. Heev tiag tiag. Heev tiag tiag. Thaum koj nyob twg mas thaum ntawd na? Koj nyob tim los? Ces koj los txog tus nqha nrig no xwb. Heev tiag tiag. Nyob mas haj yam ntshai. Nyob mas haj yam. Los txog ces saib ces nqha nrig no xwb yom. Ntshe haj yam ntshe nyob ntshe tseem poob plig nyob. Lub tsev tus niam tais lub lawm. Ua tau lub txhab lub tsev mov no tus txom nyem no tseem cua tom muab nqa tas no thiab. Tej twg pom pab hlub thiab lawm. Xa tsev mov tsaws hlo tsev mov ces tag lawm. Lub no yog qua tsev lawm, lub no yog qua tsev mov lawm. Thoob no pw lug tej no. Xam maj tsaws hlo ntawm no. Heev tiag tiag. Txhuv no nyob no dej haus tib si, mov, tsuas tshuav lub kaub mov tib si. Xyov yog ej hej los yog xyov yog ua cas li, haib tag mus no li. Haib tshaj plaws lub tsev no na. Tsis paub ua cas li. Lev no pawg lug nyob hauv no si. Haib tiag tiag. Saib sab nram ni thiab. Yog saib sab nram ni yawg ho sab nram ni tsis yog. Lub tsev no nej tsis koj qha zoo na. Yeej tsis koj qha li txawb xwb. Tsis koj qha txawb ces nqa tag lawm. Tiam sis yeej tsis khuam yuav nqa nag lub tsev hnyav hauv no yeej nqa tsis tau na. Es yog tias lub tsev mus nuav mus tsuam no mas has tsis tau yom. Tiam sis lub tsev twb mus tom no na es cas lub txhab has yaa rau puag nrag na, lub txhab hnyav hnyav na. Lub txhab txam npaj. Puas muaj nplej tsis? Tsis muaj tab sis mas lub nyuag txhab qis qis, kuv tsis tsim nyog yaa li na. Kuv xav tias lub vau mas yuav lub tsev no yuav tsum vau mus nag li no xwb na. Ho yuav lub txhab yuav ya plaws tiag tiag lawm, lub txhab txam npaj ya deb deb, ya muaj 5 mev 6 mev ua no. No yog ntawm Phu Nkas na no, Phu Nkas ob lawm. Lub txhab txam npaj ya deb tiag. Nyob qhov no ya puag nram no, ya muaj 6 mev nkaus na. Ntuj los ua hej peb os. Nws kev khub xwb yog tsuav yus cov tuab neeg nyob zoo, tsuav yus cov tuab neeg nyob zoo na. Nws tag khub tag ve tso hnub no lawm. Tsis ntshai, tej nus nyob txag ua tau. Tsis ua cas mas ua dua, tej no me me xwb. Tus twg ua yog tas tsis muaj qhov yog tuaj nrog koj ua ces tuaj hais thaub thaub mas tuaj pab neb ua ib qho. Yog tas nyob ces twb tsis ua tsi. Ua nws twb tsis tuaj has thaub, ob hnub kuv nim pom koj phov phov kuv mas hais rau thaub tas thaub cas tus puj ntxhais ho muab phov phov tau. Niam tub los niam tub nyob los niam tub yeej ua tsis tau li, tab los kuj ntau ntau ces niam tub sab npab ntsuv tag xub pwg poob tag ces nws sab npab yeej tsaa tsis tau khawb lub taub hau li no li, nws lam mus ua zug mas mus tsav tsheb xwb. Tub nyob tiag tub na. Kuv tus tub, nws mus ua zug rau pem Phooj Xam Lis os. Mus ua nyob los ua tsis tau tsi, yog tsis mus ua zug li. Zug pem yog. Twg ua ces tshuav es yog tas khaws tag ua ces hais mam li thov puab cov quas yawg pem ob peb tug tuaj nrog koj txhaus ib hnub. Ces muab thauv kiag ib qho tom no ces tau tawg xwb. Thauv kiag ib qho me me tom no ces tau tawg.